E aña aki, dia 1 di januari 2021, nos ta conmemora 35 aña di Aruba su Status Aparte denter di Reino Hulandes. Un momento historico di un lucha cu a marca historia pa nos pais, pero tambe denter di Reino Hulandes. Como Minister di Cultura di pais Aruba, pa mi sigur ta un orguyo, un honor pa por presenta Señor Nelson Orlando Oduber, kende lo relata historia di Status Aparte pa Aruba. Señor Oduber, masha danki pa ta cu nos un biaha mas den continuacion di loke ta e programa aki, 35 aña di Status Aparte, un lucha cu a marca historia. Cada bes haciendo referencia na algun di e componentenan cu nos ke pa bo enfatisa pa nos, mirando bo con bo tabata involucra cu esaki. Ban cuminsa e ora y pasa cu den pa bo nan un impresion den liñanan grandi kico tabata e desaroyo of desaroyonan mas importante den e lucha pa Status Aparte. E sosten di bo pueblo cu locual bo ta lucha p'e. P'esey, awe den felis memoria Betico Cruz a bini y mi tabata diputado e tempo ey, pa nos bin cu nos propio himno, nos propio bandera. Bo inculcra amor pa bo pais. E den e bandera bo mira bo libertad di bo pueblo. Tene un referendum, consulta bo pueblo si e ta para bo tras pa locual bo ta lucha p'e. Y logicamente percura pa bo haya e mandato di e pueblo cu ora bo ta negosha, sea cu gobierno Antiano of cu Hulanda, bo ta papia den nomber di e pueblo. Y hopi importante tabata cu nos a wordo yama pa separatista, e mesun storia di decadanan 50, pero kico nos a haci e tempo? Bo e guia di awe den fin di señor Betico Cruz, nos a bira miembro di Social Democratanan Internacional, nos a bay London, nos a bay Nacionnan Uní cerca e Comision di Decolonizacion. Anto nan a recomenda nos e tempo ey, tende, si bos ke sali for di e Constelacion Antiano, no ta facil pa kibra un unidad, pero loke por ta, bos un pais, bos tin gobierno, bos tin hende, bos tin cu bay pa e derecho di autodeterminacion. Niun unidad por stroba bo di eherce bo derecho di autodeterminacion di acuerdo cu resolucion segun 15 14 di Nacionnan Uní, cu bo ta bira independiente. Betico usa un strategia magistral politico pa bisa, ok, mi ta tene un referendum, pueblo bisa mi regla e co. Pafó di Antias p'e, y si Hulanda no ke cooperá pa nos sali pafó, wel nos lo bira independiente un dia y nos ta bay negoshá cu bo con e independencia lo ke lo wòrdu hinká. E ta a base, mi ta bolbe ripití, y ami tabata ei, m'a bay tur e caminda ei hunto cu nel y cu e otronan, e ta un strategia politico, un move cu Hulanda un por tin bisa nos, si, pero si mi duna Aruba Status Aparte, mi mester duna Kòrsou, e otro isla tambe. Wel, mira awe, no? Mi ke men, mi ta haya e tabata un visionario e tempo ei, un estadista grandi, di tene un referendum, consulta bo pueblo y haya un mandato. No solamente gana eleccion, pero mediante un forma consultativo di laga bo pueblo duna su opinion den un eleccion libre. Den corto, e lucha e ora nos tin cu nos tin cu mira si ke no a tuma lugar unicamente na Aruba. No. Nos a bai buska sosten e tempu ei, nos a forma delegacionnan bo e guia di di pa bai e islanan den Caribe, pero muy en particular Venezuela hopi cerca, Colombia, Panama, diferente pais. Nos a bai buska sosten pa pone presion ariba Hulanda pa nos sali afó. Danki señor Oduber pa duna nos un impresion manera mi ta bisa di e liña historico di un evento asina importante pa nos no lubida e echonan. Te e proximo biaha. Nos no por lubida kico Status Aparte a significa, ta significa y lo sigui significa pa pais Aruba. E ta un lucha cu a marca historia.